Ora. Ada pa kaninduta sa kay Mito guys oh. Perkara ni padong nako guys. What? Ada pa so sinawa oy, pagkasinaw guys oh. Ara tigsaw guys ay, mo ni siya naghuwat og nay matagak guys. Oh, grabe ka anad kay na. Di matagak oy, daraw. Oh, nasaw gino. Okay. Ako no. Mo ni siya. Oy, matagak it guys. Mo ni siya star apple guys, mo ni star nga dili lingin guys. Star apple nga dili lingin. Pao. Mo ni mga oh, kana. Asa? Saya ka. So mao na guys, mao na pangitabo sa pagpanguha na mo kay Mito guys. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.